Mdo kbe nami ino vive ve Togo ta ou. Togo djoukwa, mdo kbe nami. Ekbe, 27 avril 2021. Ye ou be mi le ho 61 nan di independans. Vale, bakudo, e nyanouva, nyan nyan mena nye vya kou do. E mi moun le independans a ou. Nyan ou va, nyan to nyan ou. Nye dekbe ya. Wak, nje ve ma ou video, video ki ya. Lek bebe ngeke to kwe ya di. Lek mnya dekbe me. Ame sya si men batese. Si. èyí máa bí ɔsó miahunɔ ganganw miapasito ganganw miameko ele togobe histoire ɖe asi miameko ní miatɔ miatɔ gbẹ wo gbalagbé kpɔnuke dzɔ soixante un n'a va yie ya. miadafolayibadina e ma s' adresse n'amɛ k' e hihia can. pene kplɔ mian son excellence monsieur le president fɔ nyasi ngbe. nyafofo nyatɔ yanɔvi. enyenɔnviw professeur orinoko zinɔsis gabiam ii batɔnu. Orinoko Noko Zinosis Gabiam, à l'état civil, chroniqueur dans ses heures libres sur les réseaux sociaux et veilleur de conscience. Je parle au peuple togolais aujourd'hui. Ndiouma Bioso Goberi, y a un faux faux. Son excellent Monsieur le Président Faure Gnassingbé, Olegia Gwagu. Ah Monsieur me l'a donné courage là-bas, parce qu'on me ouvre un an quoi. Olegia on connaît la vraie beauté de sa maison en la regardant de loin. Dans nos courants les 200000 niansois. te mi le kpɔ togua ɖe mi di sa va togua gbagba ko le dzia mi le kpɔya amɛrika n te yɔnɛ bɔnɔ ŋun le possible o amawale nɔtɛkpɔye supenade ya ŋun kpɔ le kpɔ n lɛkpe o o lɛkpe o. bɔn nje ma de kuku na o léegi bɛ nkéke tɔhɔya dzi sɔ na isla monsieur le president fɔ nyasiŋgbe enyanya ta muu nye wa mu kan mu fa o ele axo mi ne miakpata ele famille mi ne miakpata nje ma bia so gbɔ sɔ to kuku dedeme. le miatɔ̀ ya dema nyasiŋgbe keɲy sɛ be akpɛmɛ nawɔ na nɔvii o kpatsa o yɛ dekukue ɛɛ kpɛmɛ nawɔ na nɔvii o kpatsa agbetɔ k'o ginaagɔ ele fami mɛ ne miyagbata amowo le dila Amo wumia no no e o le miyagbata nyabe fami y'o mɛ quoi wana odó dee jesi y'o dɔn tón k'aka bá dó afi de ya no ma gba ɔbɔn po gbakude n'o ma gba ɔbɔn gbogboe tiɲɛ o wa ma dekukunɔ l'egbe be nkeke tɔwɛya di be t'a ti kpatsa o sa ya de kpatsa t'o le plus grand e be so nuw� bon son dɛ sinan musier le president fɔ ɲansi gbɛ le bubu tɔxɛya mɛ quoi olɛ jagbagba togbo tom lɛ kpɔ ɛgbɛo olɛ sollicité ow bɛ ava réglé pɔblɛm wole ɛ bɔ payinɛ -e -e mali olɛ yɔ no mu yamɛ lɛ compétence de oa omu da yɔ o président olɛ gɛn kɔnɔ amo olɛ o sinu o omu lɛ yɔ o bɔbɔ ba réglé nyɔ okpɔ compétence de nɔyɛ gake tɔyɛ de compétence ɔn wɔdi ncibɛ agbɛ aw impliqué wa fo wɛjumɛ sans esala monsieur le president nkaŋnyi la bii ɔ le fii ye woo jeune ye woon nyi tu yɛ très jeune ayi excuse moi ma tituwa ye tu yɛ très jeune nanayi jeunesse togo tɔa de n'o va jo tɔa de ɔ reclame lopaa ɔ ouverture na jeunesse à quoi créer créer ambicion l' on lamɛnna togolɛɛw quoi à mi mi lɛ ambicier quoi tas le fii ye tas le fii ye o r t b alo o t b n' eke miliyardaire n' oyo suba bɔ wa gamu le ju à mi gamu le cirque il est

nke jɔna dinam le nti wa sɔlɔde sram e sɔ le president fɔ nyan singa wo mu le hauteŋ wo mu le egoïste wo mu le arrogant o le jagbagba mission divine benin y'o xɔ bene tɔw kɔ akplɔ togo quoi mɛ n'i ko n ga bile wu va nyatovi y'o legbaa ama wo le jumɛn me aw do ŋusɛmu wo va ke tɔ a den o woso ju a sɔna n azari yio quoi mission divine e wɔyelolawɛ amebumawɛ o le go ya wamemabiɔso gbɔwede ndekukunɔ tasi be nuko gbodo ko o le ju amu le dafa eduale do aya va. vérité neitonongoa et doit le togoua jagbagba jagbagba autour moyenvo olou infrastructure est très important on infrastructure, mais très quoi a créé emploi na jeuneongoa midi a midi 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 mi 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 midi On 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 tɔnni sɛlɛn monsieur le president fɔ nyasim be minanin ne mi a de susu be deke miate ɔne du vitukui wa amewo a haya ma kuwa ɔlɛgbɛa bɔn lamesɛnni yi tɔ ɔ ifi aba nɔgba kudowoo newoo ba do la zikpea dzia nyikɔwɔ ba tia anyi ba nyikɔnyuɛ ɛlɛ vevi de kuwa ɔmu de akuti funu ayɛ nule pɔsibolo enu trɔ egbea ɔlɛgbɛa gake tsoa emia tɔgbɔnbɔn ma wo enu sɛsɛnw ne nɔgba kudowoo evuɔ ne to ak

e o tɔn o la fie o la te wɔnden ne togoyaba yi nku wa mi bɛ anɔ gbedi anɔ zuwame anɔ gblɔm nkuwèé dromian awo o tɛn jagbagba de ne togoyaba yi nku rɔ oposition b'a mɔ mi jagbagba mi tegogo a mɔ k'o le kplɔjua e mi a jira togoya rɔ lɔ ɛlɛmɛ be de nyɔnɔvi mi afofo professeur orinoko zinozis gabian de batɔnu tiawo.